Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, grona niebian chlubo, nasza nadziejo, świata opiekunie, przyjmij łaskawie hymny uwielbienia, które śpiewamy. Stwórca przeznaczył Ciebie na małżonka czystej dziewicy, aby Cię nazwano Ojcem Jezusa i uczynił Ciebie sługą zbawienia. Ty oglądałeś Boga w nędznej stajni, Pana, którego wieścił chór proroków, pełen wesela razem z Jego matką, cześć Mu oddałeś. Król nad królami, całej ziemi władca, ten, co przejmuje wielkim lękiem piekło, rządzi w niebiosach, którego słuchają. Tobie się poddał. Chwała niech będzie Bogu w Trójcy Świętej, który Cię wyniósł ponad wszystkich ludzi. On niech nam radość dzięki Twym zasługom da w życiu wiecznym. Amen. Pasterze poszli z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pasterze poszli z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Józef i Maryja, matka Jezusa, dziwili się temu, co o Nim mówiono, a Symeon ich błogosławił. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie, błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna, błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce, błogosławcie Pana światło i ciemności, błogosławcie Pana błyskawice i chmury, niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki, błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu,
chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Józef i Maryja, matka Jezusa, dziwili się temu, co o Nim mówiono, a Symeon ich błogosławił. Józef wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostawał aż do śmierci Heroda. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Józef wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostawał aż do śmierci Heroda. O Panie mój, Boże, Tyś Bogiem, Twoje słowa są prawdą. Skoro obiecałeś swojemu słudze to szczęście, racz teraz pobłogosławić dom swojego sługi, aby trwał przed Tobą na wieki, boś Ty, mój Panie, Boże, to powiedział, a dzięki Twojemu błogosławieństwu dom Twojego sługi będzie błogosławiony na wieki. Bóg ustanowił Józefa panem nad swoim domem. Bóg ustanowił Józefa panem nad swoim domem i władcą całej posiadłości swojej, panem nad swoim domem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg ustanowił Józefa panem nad swoim domem. Józef zamieszkał w Nazarecie, aby się wypełniło słowo proroków o Chrystusie. Nazwany będzie Nazarejczykiem. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi,
Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Józef zamieszkał w Nazarecie, aby się wypełniło słowo proroków o Chrystusie. Nazwany będzie Nazarejczykiem. Zanośmy pokorne prośby do Boga, który jest źródłem świętości. Uświęć lud swój, Panie. Panie Boże, Ty powołałeś naszych ojców w wierze, aby postępowali przed Tobą w szczerości serca. Spraw, abyśmy za ich przykładem dążyli do świętości zgodnie z Twoją wolą. Uświęć lud swój, Panie. Ty wybrałeś Józefa, męża sprawiedliwego, aby żywił Jezusa w latach dzieciństwa i młodości. Spraw, abyśmy służyli Chrystusowi w naszych braciach. Uświęć lud swój, Panie. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby ją napełniali i czynili sobie poddaną. Naucz nas przez gorliwą pracę na tym świecie szukać zawsze Twojej chwały. Uświęć lud swój, Panie. Pamiętaj, Ojcze, o ludziach, których stworzyłeś. Spraw, aby wszyscy mieli godne Twoich dzieci warunki życia i pracy. Uświęć lud swój, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Ty powierzyłeś młodość naszego Zbawiciela wiernej straży świętego Józefa. Spraw za jego wstawiennictwem, aby Twój Kościół nieustannie się troszczył o zbawienie świata. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.